Ingele karaita ne ile mama sukul na. Kang'et anyi. Ama bole mama amache anyun kwalda. Amaat kinyosi. Ama pikipiki yani. Anan nemanon kwalwan sukuta. Ikirkire pita. Kibakaken 3. Ondo pikipiki. Kemi yuto kesomoni kero. Chito no ker inye ndebu. Kero awo ndebu lain. Ai acha. Mowendi sukul ane. Ile toilet ane. Ako kalkal bono nono. Nyakinamdoi ano nye. Mabet Eric mkonis kele makemoi sukul. Ya makemoi. Ara kakiweny. Ai makonye bo. Kinamdoi ano nye kora. Samwoini. Sawa. Amakot bono nondo nguni. Ingele rais kakasech ot keng'alale. Bono makibe sukul. Meko mosen yono. Ai ng'o chu akase inguni. Ana kaba sukul. Ana chorik chu kwaya bendote kin. Kabwa ra bet. Raisi bichu kakaba sukul jono. Raisi bichu kakaba sukul. Raisi. Imo ile kalya sukul. Okwa alipa school fees. Kalya. Matilaban. Yoni. Kiesore ne? Ne, inorun kora ka cho? Ni siati mo babare ni banyani. Ano? Niyo. Matingala ninyi. Okwa kalya sukul. Angeti mama. Mama sukul ane. Lene. Baro tano ma. Mama sukul tano. Mama chabuti. Ama sukul. Ama dal boda mama. Boda? Mal boda mama. Irbi ne ben rastri. Otindo. Tara aginne magin. Angeti mama. Igono na lame gono. Mama, ketinye. Igono na lame gono. Mata jubo ka. Mata jubo. Mama. Sina ni ga tukun olenga no ma boda. Ama ne sukul tamo. Ibara ni kero ko yamega pikipiki. Ara me alda gite ni alda me to nagi alde jito gi. Mama. Ingela ma sine. Atubi. Ile ko. Atubi ni. Wona mama ma yamna. Lakini akwanya tu Ama weri ga atilo. Kinyozi ni mati sukume ile yangu kidogo. Ara yote sikotil kitile. Oda satel. Ngale mama ngale ko. Mama. Kasi. Kelna Karon omusta sikuna mabiti mali. Ama ingelo du gi zibdo mutiani du tagia. Ko Lego lenje kia bos mota. Aso man. bas motan. An ma endia. Acha karon na muta sikul karon. Na akio tugu tegi wa gile terate. Chaba ben karon gebendi. Sukul level bani sukul na. Acha ko alipa sikul. Tumi alde ni mama. Pia get yo sinye igen. Acha karon ko sikul keba sikul.